Prezidente Repúblika José Ramos Horta ohin fó tomada pose ba Vise-Ministra Negósius Estranjeirus no Kooperasaun, Señora Zezuña Maria Ferreira Gomes, bazeia ba Dekretu Prezidente Repúblika númeru 20/2026, 4 de março tinan ida-ne'e. Maluk sira, hanesan ita hotu hatene katak serimónia tomada pose ne'e akompaña husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão no membru governu sira ne'ebé hala'o iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Dili. Iha tomada pose ne'e iha mós partisipasaun família no mós bainaka sira seluk tan. Maluk sira, ami mós hakarak relata ba ita-boot sira katak Vise-Ministra Negósius Estranjeirus no Kooperasaun antes ne'e servisu hanesan xefe Kaza Sivíl Prezidente Repúblika, no mós hanesan Provedoria Direitus Umanus, PDHJ nian iha tinan hirak liubá. Tanba ne'e ohin ofisialmente asume kargu hanesan Vise-Ministra Negósius Estranjeirus no Kooperasaun. Tuirmai ita akompaña serimónia tomada pose ne'ebé hala'o iha Palásiu Prezidensiál Dili. Portantu, ne'e ideia señór Prezidente nian, ho señór Ministru, kleur ona. Tanba situasaun atuál, servisu ministru nian todan tebetebes. I ezijénsia la'ós de'it ASEAN. Ita-nia relasaun bilaterál ho rai lubuk ida. Iha Ázia, iha Europa, Áfrika, Amérika Latina. Señór Ministru viaja ba beik. La iha tempu para tau matan ba jestaun ministériu nian. Vise-Ministra Milena Rangel tau matan ba ASEAN. Ne'e duni maka kleur ona mak Primeiru-Ministru buka elementu ida atu kaer pasta Vise-Ministru Negósius Estranjeirus ne'e ba iha parte internu. I depois sira temi doutora Jesuína nia naran. I ha'u konkorda kedas. I, portantu, para bele haree took halo Ministériu Negósius Estranjeirus moderniza, profisionaliza, di'ak liután. Tinan sira-nia laran, ministériu halo buat ne'ebé bele, servisu di'ak, balu iha ne'ebá 20 anos de experiência ona. Portantu, sira konsege kaer be ministériu ne'e, maibé ita agora tama tiha ona ASEAN, atividades ou situasaun mundiál ne'e barak tebetebes. Tenke aumenta liután apoiu rekursus umanus Ministériu Negósius Estranjeirus nian. Sin, Maria, daudaun ne'e Vise-Ministra rasik asume kargu hanesan xefe Kaza Sivíl husi Prezidénsia Repúblika. Karik tempu badak Prezidente Repúblika sei. Sin, ohin kedas ha'u husu opiniaun Primeiru-Ministru nian, orsida tan ha'u haree kedas ona halo desizaun sé mak ba xefe de gabinete. Iha ne'e, iha Timor ita bolu xefe gabinete, la bolu xefe, bolu fali xefe de Kaza Sivíl. Ida be adidu militár ka ajudante kampu ne'e bolu Kaza Militár. Ne'e sira iha Portugal mak hatene buat ne'e, ha'u-nia be edukasaun profisionál ne'e iha Amérika, iha ne'ebé ha'u rona mak ida bele xefe de gabinete. Maibé iha Timor bolu fali xefe de Kaza Sivíl. Prezidente, iha señora Alexandrino mak sei troka? Hã? Señora Alexandrino. Orsida maka, orsida tan ha'u halo desizaun bazeadu ho konversa ho be Primeiru-Ministru ne'e. Prezidente. Ami rona de'it loos. Ita rona ne'e tanba Alexandrino ita-nia primu karik. Prezidente.